Msye, madanm, bonswar e byenveni pour nou bilten pour sa Vandredi le 15 Me 2026. Parey labitid, nou konmans avek bann gran tit. Dan bilten tanto, Lasosyasyon Ners, NAS, ansanm avek Minister Lasante, in organiz en konferans syantifik pour bann ners prezant letid ki zot in fer pour amelyor diferan laspe servis lasante dan pei. Komisyon lanket lo lensidan ki ti arive kot prizon Montagne Posée in ozordi ekout temwannyaz kat zofisye madanm ki'n temwanny bann lensidan le 5 ek 6 Desanm 2024 kot prizon. Touzour dan bilten, CEPS in organiz en sesyon formasyon lo zesyon finansman pour ede amelyor loperasyon bann lorganizasyon non-gouvernmantal dan pei. Nou pas lo bann detay aprezan. Dan en zizman ki in rann sa semenn, Lakour Konstitisyonnel in rezet plizyer demann ki Mukesh Valabhji ti'n fer. Sa ka in kont plizyer personnaz e antite gouvernman lo baz konmkwa sa fame ka disparisyon 50 milyon dolar kont Mukesh Valabhji e lezot i napa baz e ki lalwa in ganny amande spesifikman pour target Msye Valabhji. Lakour Konstitisyonnel in rezet serten demann Mukesh Valabhji dan en desizyon ki in pran sa semenn. Sa i konsern sa ka 50 milyon dolar ki Komisyon Anti-Koripsyon, ACCS, ti'n anmennen kont sa akize e plizyer lezot. Demann Msye Valabhji i ki sa Lakour i enterpret bann lalwa dan en fason konsistan, ki bann lamannman lalwa ACCS an 2022 pa devret aplike kont li, ki bann sarz kont li pa respekte lalwa e ki alor i devret ganny retire, ki bann restriksyon lo son bann byen e propriyete i ganny tire, e ki okenn konpansasyon ki Lakour i kapab permet i al kont bann respondents dan sa ka. Pour fer rapel, sa ka i kont Larepiblik, Wavel Ramkalawan ki ti Prezidan sa letan, Ahmed Afif ki ti Vis Prezidan, Roger Mancienne ki ti Spiker Lasanble Nasyonal sa letan, Biro Attorney Zeneral, ACCS e Lafors Defans Sesel. Desizyon Ziz Mohan Bhooran, David Esparon e Brasse L'adeline ki'n ekout sa enn ka i ki napa okenn merit. E ki an gro, sa lamannman lalwa konsernan pouvwar ACCS ki'n vin an 2022, apre ki Mukesh Valabhji ti'n ganny arete an 2021, pa'n anmenn nouvo krim ouswa sarz, ouswa menm pinisyon pli sever. Ki'n zis agrandi pouvwar ACCS, annefe note ki bann lofans pour ki Msye Valabhji in ganny sarze, tel ki vol, koripsyon e blansisaz larzan parmi lezot, ti deza egziste konman lofans dan lalwa Sesel avan sa lamannman. 90 travayer ki donn sipor bann lekol e ki'n fer long letan servis in ganny rekonnet pour zot devouman. Sa bann travayer in fer ant 30 a 47 an servis e Minis pour Ledikasyon, David Pierre, in felisit zot pour zot devouman. I premye fwa ki sa bann travayer i ganny rekonnet dan en seremoni ofisyel. Sheila Padayachy pe travay konman en office assistant kot lekol La Rosière, in fer 47 an servis dan ledikasyon, kot in osi en ansenyan. Ler ou'n antre dan lanplwa, in vin parey ou lakour, parey ou lakaz, sirtou dan lenstitisyon lekol, ki sa letan mon ti ankor pe teach, konmsi ou pe look forward pour war bann zanfan. E ou ti annan sa lanmour koz ek ou zanfan. E from zot, ou aprann en kantite keksoz, ou devlop en kantite keksoz. E parfwa nou krwar nou pe montre zanfan, be nou, nou pe aprann avek zot en kantite. Sa bann moman for. Sheila i form parti en group 90 travayer ki donn sipor bann lekol e ki'n fer long letan servis e ki'n ganny rekonnet pour zot devouman. Apard bann travayer ki donn sipor bann lekol e ki ankor dan lanplwa, bann ki'n pran zot retret in osi ganny rekonpanse. Marie-Georgette Tirant in travay konman cleaner kot lekol Beau Vallon Segonder. Mon santi mwan en pti pe sad, akoz ou'n abitye ek marmay. Dan bomaten tan ou ale, ou konnen ou pe al dan en lot lakour, ou pe al zwenn lot marmay, apard sa ki pour ou ki kot ou. Kwa ki'n gard ou pour tou sa letan? Akoz mon kontan, mon bezwen travay, mon kontan zanfan. Ler mon ariv la Beau Vallon, mon'n abitye ek bann marmay tou sa letan la Beau Vallon. Mon sorti kot mwan granmaten, letan zot vini, premye dimoun kot lekol, mon la. Seremoni ki ti fer kot site ti konmans avek en refleksyon par Sekreter Prensipal pour Resours Imen dan Minister Ledikasyon, Jean Alcindor. To our support staff celebrating 30 years and beyond, your service has shown loyalty, resilience, patience, and care. Despite many challenges, you have stayed strong and steadfast. You gave not only your effort, but also your kindness, wisdom, and love, which we really appreciate. Ler Minis pour Ledikasyon, David Pierre, ti adres bann ki'n ganny award, i ti dir ki napa en pri pour bann travayer ki siport bann lekol. Today's cohort reminds us that the success of education depends not only on what happens inside the classroom, but also on the tireless efforts of those who work diligently behind the scenes every day. Your contribution to education is invaluable. Whether you serve in administration, operations, maintenance, technical services, security, road safety, food handling, clerical support, or other essential functions, you form the backbone of our schools and our institutions. Nou annan en seksyon dan nou striktir ki nou fek fer antre, en seksyon ki travay very closely avek lekol. Me ler nou dir avek lekol, nou pe dir avek tou staff dan lekol. Nou support management, nou support teachers, e nou osi support bann support staff. Ler nou dir siporte, nou osi get zot mental well-being. Nou pa pe get zis zot physical well-being, me nou osi get zot mental well-being. So, any sipor ki zot santi zot bezwen from zot ministry, zot kapab, zot konnen kote zot pou vini, e sa lebra i ouver pour donn zot sa sipor. Konman rekonpans, sa bann travayer in ganny en sertifika ek en shield e osi fler. Depandan lo zot letan servis, zot in osi ganny en token larzan ant 3000 roupi a 4500 roupi. Sa seremoni pour rekonnet bann travayer ki donn sipor bann lekol pou vin en aktivite anyel. En group ners in partaz letid ki zot in fer pour amelyor diferan laspe servis lasante dan pei. Sa ti fer dan en konferans syantifik ki Lasosyasyon Ners, NAS, in organize ansanm avek Minister Lasante pour komemor Lazournen Enternasyonal Ners ki ti le 12 Me. Pandan lakousman oubyen dan bann ka dirzans e menm kot i konsern zesyon bann maladi kronik, en ners i souvandfwa sa dimoun pli konsistan ki en pasyan i vwar. Ki deplizanpli lasante pe evolye, profesyon nursing osi i bezwen evolye. Se pour sa rezon ki Lasosyasyon Ners, NAS, in zwenn ansanm avek Minister Lasante pour organiz en konferans kot en group ners ki'n fer letid lo lafason pour amelyor diferan laspe servis lasante in prezant zot travay. Enn parmi sa bann letid ti konsern leta lasante mantal bann pasyan dyabet kot Sant Lasante Anse Boileau. En letid ki ners ansarz bann sant lasante rezyon Was, Nadjan Anderson, in fer lannen pase. Dyabet i en maladi kot bezwen anmenn bokou bann sanzman dan manze, dan fason fer, latizann pour bwar toulezour e menm legzersis. E nou remarke zot struggle bokou. Swa zot pa pe konpran, swa ou remarke annan lezot keksoz dan fanmir, dan lakour ki pe anpes zot fer. So mon ti deside si en zour mon ganny en sans pour mon fer en resers, mon pou fer en mental health screening, mon gete kwa ki mentally zot pe struggle avek. E vwala, ozordi mon nouvo fer sa study pour mon Masters in Public Health e mon byen kontan, mon dekouver ki mon dekouver e mon dezir al pli lwen pour fer bann entervansyon, enplimantasyon pour nou kapab ed zot sikolozikman, pour nou kapab ganny bann pli bon outcome. Ki mannyer ou pou dir lenportans sa bann tel sesyon ozordi kot ou pe ganny sans partaz sa ki ou'n vwar ansanm avek ou bann lezot koleg? Ler nou fer bann pti resers, nou al deep, nou war bann lezot keksoz ki nou pa pe apersevwar e nou vin avek bann lezot policy pour nou met an plas, bann ki bezwen sanze, bann ki bezwen revise, pour nou kapab donn sa pli bon swen nou bann pasyan Sesel. En lot letid ki bann ners ki'n partisip dan sa konferans in konn plis lo la, i konsern bann fakter ki enfliyans pasyan pour pa respekte bann norm pour pa konsonm nanryen avan zot loperasyon. Prezidan NAS, Rhonda Bika, in fer resorti ki NAS pou ranmas sa bann rekomandasyon ki'n sorti dan sa bann resers e pli tar zwenn avek zesyon Minister Lasante pour diskit lo la. En pli gran challenge pour le moman se NAS pe eseye, ansanm avek Minister Lasante, NAS pe eseye pour annan sa lanvironnman ki fer li fezab pour ners kapab share. Once zot in fini complete zot resers, annan sa lanvironnman pour zot kapab partaz zot resers, partaz zot finding, fer lezot ners okouran kwa ki pe arive. So sa nou konnen i en challenge e i osi en rezon akoz nou'n konmans ek sa linisyativ pour fer sa konferans. E parey mon'n dir, i dezyenm ki nou pe ofer. Se Minis pour Lasante, Dokter Marvin Fanny, ki ti ouver sa konferans. Dan son ladres, i ti fer resorti ki nursing i bezwen ganny dirize par resers ek lasyans. Clinical experience remain invaluable, but when combined with research and shared learning, it becomes a powerful tool for transforming healthcare delivery. Conference such as this allows professionals to learn from one another, challenge existing practices, and identify innovative solutions adapted to our local realities. Dapre NAS, i annan anviron 600 ners ki anrezistre avek sa lasosyasyon. Travay komisyon lanket lo lensidan ki ti arive kot prizon Montagne Posée le 5 e 6 Desanm 2024 in kontinyen ozordi avek temwannyaz sef lenspekter kot prizon, Jocelyn Kuppusamy. Madanm Kuppusamy in travay avek servis prizon depi 32 an e i konmela responsab prizon pour bann madanm. I osi responsab byennet travayer prizon. Letan ti ariv sa lensidan an 2024, i ti annan sa responsabilite pour travay avek diferan unit dan prizon. Madanm Kuppusamy ti eksplik sa komisyon ki i ti vwar kan sa lensidan ti komanse e apre letan gard ek larme ti antre dan prizon. What was happening was there was loud noise, they were making noise and they were asking to cooperate, the prison to cooperate with them. They wanted Stephen Mondher to come out from the holding cells. That was their complaint. Okay. And Stephen Mondher is an inmate? Yes, he was an inmate. At the prison, yeah. And the only thing they asked was that Stephen Mondher be released from the holding cell. Okay. And so what else did you observe from that point on? The thing is that I went back to where Stephen Mondher was in front, and when I reached there, I saw him and I asked him, "Stephen, there's commotion going down there. You please tell me to ask them that you okay." And he said, "No, I'm not okay. I want to see my lawyer first. I'm not cooperating with the system." So then I went down again. And when I went down, that's the time I saw fire with the mattresses. They were burning mattresses. Okay, they were burning mattresses. Yes. And what else did you observe after you saw the fire and they were burning mattresses? What I observed was that there were more inmates coming to join the crowd. Okay. Okay. And the inmates who were coming to join the crowd, was it to participate in what was going on, or was it Some was observing. So observing, yes, to observe. And did you go back to negotiate with Mondher? No, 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 I didn't go back again there. Okay. But did you try to talk to them and try to appease them to stop the commotion that was going on? Yes, I tried to tell them to stop it, and we had the hostages who were still in there, four officers. And after that, they released the three of them. Three of them were released, three Tanzanian officers. And then after they released the acting CI Radegonde. At what point did the military come into the prison? Did you notice them? You said you noticed them. Yes, I noticed them. I saw them. Some soldiers. Some soldiers. And in what manner did they enter the prison? They entered to try to bring peace, to solve what was going on. Okay. And did you hear any grenades or any guns being fired? Earlier, no, no. On the 4th, I didn't hear gunshot, no. Okay. So you heard gunshots at some point? At some point. It was early morning, yes, the next day. And when you say you saw the military going in and the police, were they armed? Yes, they were armed. Could you identify what kind of arms they had with them? No, no, I cannot identify. Okay. So, but you heard gunshots? Yes, I heard gunshot. Okay. Let me go back. When they came, no, I didn't saw armed. They were not armed. I didn't see any guns. You didn't see any guns, No, no. But you heard gunshots after they went in? After that, I heard gunshot. Okay. And what about, I don't know whether you know about this, but we have evidence that grenades were being used. I didn't hear it. Taking into account what happened at the prison that day, okay, would you agree or disagree that there was excessive force used in the prison on that day? Yes, there were excessive force being used. Kaporal Vanessa Louis i dezyenm zofisye prizon ki ti pas devan komisyon ozordi, sa ti boner apremidi. Manmzel Louis i anploye avek prizon pandan 7 an, depi 2019. I en zofisye reabilitasyon ki baze kot Sant Rimann Bois de Rose. I dir ki le 5 Desanm i ti pe travay Bois de Rose, 1 er, i ti ganny demande pour raport prizon Montagne Posée e i ti ganny demande pour raport prizon Montagne Posée ver 3 er apremidi. In temwanny serten levennman ki'n pase laba toulede zour, le 5 ek 6 Desanm. I dir ki i ti ede pour esey kalme bann kondannen, ed bann ki'n ganny blese, e i ti menm ganny tape dan son figir a en moman. Letan mon'n retourn anba, ti annan bann inmate ki ti napa tie rack. Nou'n kontinyen tir zot, nou'n met zot. Dan menm moman ki letan nou'n tire, mwan mon'n ariv kot visiting area. Ti annan bann inmate ki ti pe sey kas ros la anndan. Prezan la, konmsi zot ti pe al anvoye. Prezan mon dir zot pa fer. Manrmay in ekoute. Zot in, like, i dir mwan, a, zot fristre, zot pa'n fer nanryen, la zot pe ganny bate pour nanryen. Mon dir zot, zis relax, pa bezwen fer nanryen. Letan moman ki nou pe netwaye, mon'n tir enn de keksoz met deor, anndan ti fernwar. Fernwar, letan mon pe sorti, mon war zis en group inmate i vini an tayan. Mon sel keksoz ki mon kapab fer zis larg sa ki dan mon lanmen ater. I annan enn in tap mwan en koudpwen la, in tap mwan la. Mon zis mon kapab taye deor. Sorry, koudpwen kote? La devan figir la. Now, would you say that they intentionally hit you? No. Or were they just running and They were running, maybe, mon pa kapab dir ou. Zot ti pe taye an fou pa mal, mon pa konnen si zot ti annan lentansyon pour tap mwan or what. Selman mwan, mon'n tay deor. Mon'n ankoler mwan, mon'n kriye, mon'n zoure, mon'n fristre. Mwan, prezan mon ti pe demann, konmsi mon pe rode kote sa bann inmate i sorti. Was there any prison officer inside? No, no prison officer. So the prison officer had left and leave them alone? Yes. Mon'n proceed anler dan kontrol. Dan kontrol ti annan Komisyoner Janet avek depite. Mon dir zot mon ti kapab perdi mon lavi akoz dan PAD. And deputy and CP judge was asking me, "Who released the inmate?" I don't know. I was inside, I don't know. At any time, did you see any of the officers, military or police officers, pouring hot or boiling water over the inmates? No. Okay. And as a rehabilitation officer, do you think that the act perpetrated on the inmates would help them to rehabilitate? No. Okay. And do you think there was a need for that kind of violence to be? No. Okay. You say a lot of inmates were injured and traumatized. A lot of prison officers were also traumatized. So after the 6th of December, was there any decision made to assist prison wardens? No. Was there any decision made to assist inmates recover mentally from this? Mwan, mon pa pou konnen, akoz mwan mon travay Bois de Rose, mon pa pou konnen si zot in ganny sa bann keksoz koman ale. At some point you said, I asked you a question about Sergeant Tony Joe, where he was, and I said, if he says he only went into the male block prison section once, you said he would be lying. Yes. That's a strong accusation. It's not a lie. Yeah. Because he was inside. He was inside. You saw him. Yes. Why Since you said he would be lying, why do you think he would be lying? I don't know. Why would he be lying? I don't know. Why he has to lie, I don't know. And you are sure that Sergeant Tony Joe was not part of the group that was cleaning the prison, cleaning the mess? No, in my group, no. He was not with us. Sa de lezot zofisye prizon ki'n pas devan komisyon pli tar apremidi ti Lenspekter Lucina Riaz, ki'n travay avek servis prizon pour 23 an e ki baze Montagne Posée kot prizon madanm, e Kaporal Myrna Valmont, en zofisye welfare kot prizon. Nou kontinyen nou bilten. Kree plis loportinite, elev standar e nivo bann zenn ki pe aspire pour vin en artis dan lanmizik, i sa ki Konsey Nasyonal pour Lazenes pe fer an kolaborasyon avek Tanya Entertainment. Sa konsey in renouvle zot langazman avek Tanya Entertainment, ki sa fwa si pou osi enkorpor zenn Pralen ek La Digue. Sa lagreman ki pou ale pour en an ti konmanse 2 an pase. Sa en memwar se pour permet bann zenn partisip dan bann latelye ki pou form zot dan diferan domenn ki pou permet zot vin en artis dan lanmizik. Pour nonm enn de travay ki zot pou partisip ladan, i annan pour fer avek zot lavwa, koman ekrir script, prezans lo en stage, ensi ki ganny akse avek bann landrwa ki fer bann konser mizikal. Avek SNYC, ozordi nou'n ariv nou trwazyenm lannen, nou trwazyenm cohort ki nou pe fer sa progranm, e se zot nou partner kle, e ki'n kolabor avek nou depi komansman. Mon kapab dir ki'n met nou debout e donn nou en lepa pour marse e menm taye. Nou'n ganny sitan bokou sipor an term lozistik, resours, advice, tou sa ki ou kapab nonmen pour nou kapab fer sa progranm en sikse, e ozordi i pe vin pli gro. Sa bann zenn, zot pas atraver en progranm 6 mwan. 6 mwan ki annan pour fer avek lyrics writing, i kapab stagecraft, i annan MC, i annan DJ, zot kouver en pe kiltirel, ladans tradisyonnel, modern, zot fer photography, grooming, konmsi the whole package ki demen as en artis ou pou bezwen pour ou kapab, konnen, bi profesyonnel dan sa karyer, mon kapab dir. Akoz nou anvi sanz en pe persepsyon sa lendistri ki demen sa zenerasyon ki la, letan zot sap dan sa lendistri, nou konnen pour zot vin avek keksoz ki pozitiv e keksoz ki byen. Dan youth work, SNYC pa pou kapab fer tou li menm. Nou annan pti git resours, pti git manpower, e letan bann partner parey Tanya i vini, i anvi donn nou en koudmen dan devlopman lazenes, nou welcome sa bann inisyativ. E la i fer trwazyenm lannen, e keksoz enteresan se i annan bokou bann successful stories ki'n sorti atraver sa kolaborasyon. I annan bann zenn ki'n ekrir zot sanson, i annan bann zenn ki'n konmans sante, in ariv lo radyo, i annan bann zenn ki pa ti konn nanryen, in kapab mont lo en stage, sante, al fer performans dan en show. Tanya Entertainment, ki'n la pour sa dernyen 3 an, in kapab form plizyer zenn ki ozordi i annan ki'n konmans annan en non pour zot menm lo lasenn lanmizik. I annan ki'n pas atraver lyrics writing, ozordi zot in ekrir zot prop lyrics, zot sanson in hit the charts, mon krwar in ariv premye. I annan ki deza bann artis ki ti'n konmans etabli, parey nou'n war Ria osi, e la in vini pour li ganny plis sa devlopman ankor. Manrmay pe perform dan bann show, menm parler les mon war zot, zot in ganny selekte. So, mon satisfe, wi. Sa en lagreman pou aprezan permet zot bouz lo Praslin ek La Digue. Finalman, letan sa progranm i fini alafen lannen, i annan en spektak kot Tanya i organize, i montre en pti pe devlopman ki'n arive ek sa bann zenn, kot zot in konmanse, ki zistans zot in arive. E anmenmtan montre pour dir i pa zis en kolaborasyon dan vid, i annan bann rezilta ki sorti ladan, e nou, nou kontan akoz bann zenn ki benefisye. Tanya Entertainment pou aprezan kapab travay avek plis zenn, la ki Konsey Nasyonal pour Lazenes in reafirm kolaborasyon avek li. Sa bann zenn pou ganny plis loportinite dan zot devlopman artistik, ki konpri disiplin, kreativite, parmi plizyer keksoz ki pou permet zot vin en bon artis. Tanya i dir ki'n konn kantite sikse avek sa bann zenn ki'n pas atraver Tanya Entertainment. Bann reprezantan sorti dan diferan lorganizasyon sosyete sivil in pran par dan en formasyon bookkeeping ouswa kontabilite ki'n fer pandan 3 zour. Se Platform Sosyete Sivil, SEPS, ki'n organiz sa aktivite ki form parti zot progranm pour ranforsi kapasite atraver proze Critical Ecosystem Partnership Fund. Enn bann defi ki SEPS in fer resorti se ki i annan en mankman kapasite kot i konsern kontabilite e rapor finansyel ki fer ki serten lorganizasyon non-gouvernmantal pa reisi reste an konformite avek bann legzizans Rezistrar pour soumet zot kont toulezan e dan serten ka, zot ganny retire lo lalis bann lasosyasyon ouswa lorganizasyon non-gouvernmantal. Se pour sa rezon ki SEPS in organiz sa formasyon ki katriyenm dan en seri e ki tonm dan progranm pour ranforsi kapasite bann lorganizasyon non-gouvernmantal dan zesyon finansyel atraver konpetans pratik dan kontabilite. Lo konteks finans, nou ti'n eksperyans problenm avek labank kot ti annan problenm avek nou kont pa ti aktiv, so nou ti lo process pour reactivate li. E nou'n servi sa loportinite pour join sa workshop osi pour kind of ganny en lide lo bann keksoz parey bookkeeping, bann rol ki bann trezorye normalman fer. Akoz nou ti anvi ed nou trezorye as well pour nou pa depan lo li toultan pour fer sa tou louvraz lo kote finans. So nou osi ganny sa knowledge and also sa skill pour nou kapab fer bann task finance related. Nou'n vin la pour nou kapab learn. As a new NGO, nou anvi, like, be always transparent avek accountability. So sa i en rezon akoz nou'n vin attend. E most of the keksoz ki nou pe aprann la, i pa sitan nouvo pour nou, be selman, like, dan en NGO, it's something ki nou bezwen. Akoz apre ou bezwen al raport avek bann SRC or FIU or even registry. Nou anvi kontinyelman accountable e transparans lo tou sa ki nou fer. In osi annan konsern ki'n ganny leve lo fason ki bann lorganizasyon non-gouvernmantal i zer zot finansman an term larzan ki zot gannyen atraver don avek lezot antite. Swa zot depans tro bokou oubyen pli mwens ki bidze in aprouve, ki fer ki zot oblize retourn sa larzan. Pandan sa sesyon, bann partisipan pe resevwar gidans lo fason pour pli byen rikord bann tranzaksyon ek depans, preparasyon en odit parmi lezot. Bokou nou bann trezorye, parey dan bann pti lorganizasyon, zot napa en bookkeeper, zot napa en dimoun ki pou fer zot bann financial reporting. So, sa trezorye ki pe fer. E se pour sa rezon ki nou'n fer sa training, se ki pour nou equip nou bann trezorye pour zot kapab fer sa bann financial reporting ansanm avek zot bann sekreter. So, sa i pou anpese ki zot bezwen al pey en dimoun ekstra, parey nou konnen bann NGO, zot napa bokou funding. Apre, zot kapab submit kot oditer, ki zot kont i kapab ganny odite fasilman. Manmzel Simon in osi fer resorti ki zot lobzektif se pour ed bann lorganizasyon non-gouvernmantal pour pli byen rann kont e amelyor zot bann loperasyon a lonterm. Charline Benoît, en rezidan lakaz dimoun aze Anse Royale, pe kontinyen debout for la ki pe selebre son laniverser 100 an ozordi. Pour sa lokazyon, son fanmir in organiz en selebrasyon spesyal kot lotel Doubletree Hilton Anse Forbans. Sa i fer ki Madanm Benoît i 17yenm santener dan pei. Antoure avek son fanmir ek zanmi pros, Charline Benoît in selebre son 100 an laniverser. Asize obor son ti ser, Fulgencia Telemaque, in soufle son labouzi pour konmans sa selebrasyon spesyal. Hip, hip, hip! Hip, hip, hip! Madanm Benoît i en rezidan lakaz dimoun aze Anse Royale ansanm avek son ti ser depi 2020 e i ganny dekrir konman en dimoun ki ase trankil, me selman i koz bokou ler i anvi. Lontan kote ou ti reste ou? Port Glaud, mon ti la dan lakour, mon ti vey mon bann ti ser, ti frer. Mon ti ankloye personn. Mon nobou marse, mon al lanmes, mon tournen. Ki keksoz ou kontan fer ou? Mon kontan asize, koud en pti sifon, en pti bout sifon, mon fer en pti rob marmay, mon kour en pti kanson. Mon kontan zot marmay, non. Mon kontan frekant marmay. OK. En lot keksoz, Saline, kalite bann manze ki ou kontan manze? Mwan tou manze mon manze. Mon manz pwason, mon manz bannann, mon manz manyok, mon manz patat, mon manz lerouy, sa ki mon gannyen, mon manze. Osi prezan kot sa levennman ti en reprezantan sorti sak lakaz dimoun aze, osi byen ki Minis pour Zafer Sosyal, Lafanmir ek Egalite, Pamela Charlette, Premyer Dam Véronique Herminie, serten manm Lasanble Nasyonal, parmi lezot. Sak zot in donn Madanm Benoit en kado ki osi enkli en kado lo lapar Prezidan Dokter Patrick Herminie. Direkter pour bann lakaz dimoun aze, Shinta Banan, ki konn Madanm Benoit, i kontan pour vwar li ariv sa laz. I dir ki en keksoz ki i remarke avek Madanm Benoit, i ki i vreman atase avek son pti ser, Fulgencia, ki 10 an pli zenn ki li. As direkter home, ozordi mon santi en lazwa enorm dan mon leker, akoz mon kontan ler mon vwar nou bann dimoun dan home i kapab ariv sa laz. I donn nou lespwar tou pour nou kontinyen fer pli byen, i fer mon reasir mon lekor ek mon bann staff ki nou pe fer en bon louvraz. Apre, en keksoz ki nou'n realize avek Charlene, i atas bokou avek son ser. Son ser i annan en gran lenportans dan son lavi. Le moman ki i pa vwar son ser, i rode, i menm plere. Si petet son ser in al fer en pti mars, ouswa al en pti kou laboutik, akoz i en pti pe pli kapab ki li, i rod li, vreman rode, zis i pa pou aret rode tan ki i pa war li. So nou'n akomod zot ki sakenn i annan son lili, me selman zot share menm lasanm. I fer Charlene Benoit 17yenm santener dan pei, e Madanm Banan i swete ki lannen prosenn, en lot dimoun sorti lakaz dimoun aze pou ariv 100 an. Sa i kot lakaz dimoun aze Larivyer Anglez. E nou swet li en bon laniverser. En lagreman legzanpsyon lo viza ant Sesel ek Maldiv in vin an fors ozordi, Vandredi le 15 Me, ki permet sitwayen tou le de pei vwayaz san en viza pour bann pti sezour ziska 30 zour. Sa dat ki sa lagreman in antre an fors i koensid avek vizit Minis pour Zafer Etranzer ek Dyaspora Sesel, Barry Faure, an Maldiv. Sa i mark premye vizit ofisyel par en Minis Zafer Etranzer Seselwa dan sa pei, ki reprezant en nouvo letap enportan dan relasyon bilateral ant sa de leta zil. Minis Faure ti zwenn avek son omolog Maldiv, Irutisham Adam Malé, yer dan kad bann kozri bilateral o nivo. Sa de diplomat ti fer resorti zot lidantite partaze konman bann pti leta zil ki pe devlope, ouswa SIDS, e ti diskit plizyer domenn kle pour kooperasyon a lavenir. Mon remersye zot pour zot latansyon, pas en bonn sware e en bon wikenn.